Aki for di waf di crucero na Oranjestad, Welcome Plaza, tin varios tour operators preocupa pa presencia di DTP. Ta sinti cu ta riba e chikitonan so ta tuma control. Ke pasa ku e grandinan paden? Ke pasa ku e taksistanan? Nan sa vosiferá nan preokupashon i nan ke mira un kambio. Asta parse di un ku tin un maneho nobo pero sin informashon. Aki for di Welcome Plaza. E mal desgusto di e trahadónan ta ku tur ora tin kontrol di bounan riba e chikitonan. Esei ta e problema. Riba e chikitonan kada rato no ta tuma lugá paden. No ta tuma lugá, no ta tuma kontrol riba e taksistanan, si nan tin taksi skibi ariba òf paden òf pafó. Of na unda. Seka boso wasi tin sticker etc. Seka nos nan kier ayera nan a yega nan bisa sor pa awe meinta tin sticker riba e auto. Dus sticker ta bay kai feshel riba e auto. No por. Un maneho nobo como ta mira e? No e ta skibi tambe den e den e Reglamento. Reglamento si e ta skibi tambe como mester tin e nomber di bo compania riba bo auto. Naturalmente ami tin di mi hopi tempo caba. Pero tin cierto nan cu no tin, anto bra e no por pasa di awe pa mañan. Nan a bin ayera, anto nan ta papiando cos di bo no e nomber di compania mester ta riba e bus, anto nan ke men e mes bo bo mester bin cune awe mes, esey esey no por. Nan ta bisa nos mas o menos un luna pasa, pero nan no a bisa nos cu nos tin tal tempo pa haci esey. Un regla nobo di nan? Si, si. Kuminsá. Sí. Pero for the rest mi no tin problema ku nan, nan ta hasi nan trabou mes. Nos tin nos trabou, nos ta hasi nos trabou, nan mes ta hasi nan trabou. Nan ta molestia bos? No, mi no ta kere. Nos ta den temporada slow awor aki, ya. Temponan ya prome ku covid nos por a bai dos, tres tur. Awendia di bai no por taña un tur. E situacion, e situacion a bira masha caotico, masha dificil awor aki. Anto pa ora aki ku nan ta limitando nos pa nos por hasi ban bisa por ehempel pa nos por hasi transporte hiba un hende beach of hasi tours. Mi mi ta mi ke pa nos wòrdu yuda riba esaki pasobra awor aki nos budget ta hopi kortiko di baina nos ta hasi tour. Hopi hende ta saliendo bèrdat di barko pero hopi nan no ta hasiendo tour mas manera antes. Anto e situashon a bira hopi difísil awor aki. Tin bia bo ta bai kas, bo ta bai kas ku nada. Anto en bes ban bisa por ehèmpel si tin bia bo ta un grupo di turista bin bisa ey bo por hiba nos beach ke kone pa bo haña un servisio pa sikiera bo por bai kas ku algu e dia ey. Mi ke pa DTP komprondé ya, mi sa ku nan tin un management tur e kos pero pa e mensahe yega na nan por ta asta na minister yuda nos kambia algu den MB pa nos tambe tin e posibilidat awo pa nos por hiba hende beach dunando nan un servisio pa nos por gana algu. Pasobra mi ta ripití un bia mas, awor aki ke situashon, awor ki e situashon e ta hopi difísil di bai na nos ta haña un tur, ya, i awor ki den e temporada slownan aki nos no ta haña kasi nada mas. E no di bai na nos ta haña hotel òf algu online, ke nos ta dependé 100% riba barko krusero. I mi ta pidi por fabor pa hasi. Comprende nos, yuda nos riba esaki. Nos tambe, nos tambe ta mama, tata y famia, tambe nos tin nos debenan, nos cosnan cu nos tin cu paga, nos situacionnan. Ke men, si un turista bin cerca nos, nan ke servicio. Awoki, ora bo haci un tour tambe, bo baha hende na beach, nan ta bisa bo cu bo no mag di hiba, bin trece nan bek. Esey ta nonsense. Nos ta pensa cu e operativonan ke por worde haci No ora di trabou, pasobra awor ki nan ta low season, apenas tin barco ta bin, anto ora cu ta druk asina aki, nan ta bin, e ta manda un intimidacion. Bo ta stroba nos den nos trabou, pasobra ta nos ta atende ku e turistanan ki fonan, e ta un molesta. Mi ta pensa cu DTP sa bon ken tin papel, ken no tin papel, pasobra ta di tres biaha caba cu nan a bin. Kende si bo tin algo digital, bo por sa cu tur hende ken tin nan papel na orde, no bin dje manera nan ki bin molestia nos. Ta un otro momento of yama nos bisa nos bo sa boso pasa na oficina pa nos haci un control, bo ta digitalis'e, bo sa ah ok e señora tal tin su papel, e otro a vence, e otro a vence, ta mas practico y no bin kinan cada bes cada bes molestia nos. Pero ta ki fo so, mi no ta wak nan ta bay paden, mi no ta wak ta check renta car, mi no ta wak ta check taxista of otro hende, ta nos so, dicon ta nos so aki nan? No, no por. Esei no ta korekto. E nos no ta den high season, ta den un temporada ku kasi e tour operator no ta trahando plaka i asina mes kontrol ta keda pisá riba nan. Ta pidi èkstra atenshon di sea minister, gobièrnu pa mira kon por hasi pasobra ta solamente den temporada halto, high season, ta momento nan por traha un poko kachi kachi. E situashon ta difísil pa e tour operators aki na Welcome Plaza.